ntchito zanu zosiyanasiyana kandi ku ofesi ku maganyu ndi zina zotero achinyamata nzanga makamaka anyamata tabwera ndingocheza pang'ono just a little bit kusanache mavidiyo ovula mavidiyo olaula tisamaonere zimene zija nde masiku ano izati mbwezi atsikana omangovula ena mwadala kaya kuti ndi ngozi whatever that is tisamaonere sizabwino zimapha ena udabwa zimapha bwanji fera unena kambirimbiri zimapha future yako yonse out zimaba tsogolo lako zauzimu tizisiyensoka yapo koma mene thupi lathu analilengera tindi michere mthupi mwathumu imene mapanga control zosiyanasiyana michere imene tikuitchulayi mchingereza amati hormones mahormone awa ali ndi ntchito zosiyanasiyana now tate ndipange focus pa hormone imodzi hormone dzina lake ndi dopamine ntchito yake ndiyoti izipanga control maimvaimva mchingerezi ndi ma feelings zimene tikumva nthawi imene takwiya tasekerera kapena tikumva bwanji ndipo ikapangidwa release hormone imeneyo timamva bwino dopamine ikakhala yapangidwa release now zinthu zimene zimapangitsa kuti dopamine akwere pamakhala zinthu ngati kupanga accomplish china chake kukwaniritsa china chake umapeza kuti dopamine level imakwera chifukwa umakhala excited ndakwanitsa chakuti chifukwa kuti dopamine level yakwera as a result of kukwaniritsa china chake komanso ukaona chinthu chosangalatsa kwambiri dopamine levels zimakweranso ukamva uthenga wabwino ma levels a hormone imeneyo chida dopamine amakweranso mwayiona imeneyo ndiye chimene chimachitika nchokuti ukakhala zonoti wazolowera kuonera zinthu za atsikana ovula ndikwamba ndino ya nyamata zatsikana zotati atsikana tayimitsa kaye pena pakapo mukakhala mwazolowera kuonera zinthu zovula ubongo wathu dopamine level ija imakhala yakwera ikumakwera kwambiri mukusangalala nazo kwambiri ndi mukamaonera mavidiyo awa asesikando ina kuti atuluka kuti ndamva zoti ati mpaka na mwamba panga subscribe ma WhatsApp group mukuti kangotuluka kena kake basi kasikando atsikana avula ino muzionera no zimene msapange now dopamine level ikakwera ikamakhala choncho kumangokhala spike chifukwa zinthu zake zimene ziyazo brain imapanga register kuti chinthu china chake chimene chimakusangalatsa kwambiri ndi chimene chocho nde brain yathu imafuna izitisangalatsa nthawi zonse pakabwera mavuto imapeza njira zabwino zoona kuti tizikhala always tili ma high spirits ndifo sangalala ndimene brain yathu anayipangira ndimene ilili now ukangokhala pang'ono umapeza zoona kuti basi brain ikukumbutsa kuti pali china chake chimene sunapanga lero ndifo yake zimapeza kuti walowa nazo addiction ukulephera kuti ungokhala tsiku limenelo opanda kuonerako kakanema ngati kamene kaja ndikungocha tumama wanga tuno basi wanyamula kale phone kusakasaka kuti katuluka pati amene muli magroup ama WhatsApp magawana zinthu zolawula ngatisi that's a very bad thing now brain ikazolowera zimene zija nkumangokweza ma dopamine levels anu zimapezeka zoti atsikana amene akukuvulirani masiku anowa awawa pakutha pa nthawi mzamba kuona zibecha ngati palibe chilipo thupi lanu osamvanganso respond mwanjira ina iliyonse no excitement whatsoever chifukwa tsopano ma dopamine levels aja akwera basi level yake imene amaitenga ngati the happiest yazolowerapo now at the end of the day mukufunano zinano zikulu kwambiri kapena zolaula kwambiri kuposa chite mwala kuposa no chimene mone nachija danger with that is mambano pita ma internet kwasakasaka ma pornographic sites ende kuti ka internet bando kamene kapezeka kumakaonera zolaula ndio maonera zimene ziyo maonera imazafika so nthawi brain yako ije imapeza kuti yazolowera zimene zikuti this is too normal for me kusakasaka suzina zolaula kwambiri kuposa pati ndiye mukaonera zinthu zija mumafuna mukazisangalatse nsonoka ndi achinyamata vuto limene makhapo ndirakuti kungoyamba zimene zija mwapita kuzisangalatsa nokha zeal kapena kuti willingness yoti mupange china chake imayamba kutsika nthupi mwanu china chake choti chokupindulirani mukangokhala panokha chimene muziganiza ndiyoti I think ntakungonera tukena kaka papa basi ndikumalingalira ntsikana muno kumonera pene pachangati uli naye problem yake ndi yakuti one mukachifika kwanu kuzithandiza kuja anyamata ndudza kuti mudziwa chimene utanthauza umabwera kumene ucha ulibe mphamvu ndi mphamvu zako wazitaya ntchito yophweka kwambiri yoti ukanatha kuyikwanitsa sumapanga ma resources uli nawo china chiliyonse yoti upangire ntchito chilipo everything is there kuti ukayambe upangepo china chake zimakanika
Why? Chifukwa chonena kuti zeal, enthusiasm yopangira zinthu zija palibe. There's nothing you can do. Mphamvu zakuchokera palibe motivation yoti ukayambe chinthu ichi. Apapa ndi ubongo wanu umene wakhala captured, wazolowera kuti chabwino chimene chimatimvetsa kukoma ifeyo ndi chichi, tizionera chimene chichi. Paliponse pamene uli wekha umasakasaka zoti uonere chimene chichi. Malo moti upange concentrate pa china chake choti chikupindulira, umakhala uli busy ndi kuyang'anayang'ana kuti ndipeza pati kena kuti ndionere. Apo dopamine level chayakwera kaletu, sikukhutisidwanso ndi zimene iweyo ukumaonera these days. Yakwera ukusakasaka zina zoti zipyola pamene pachomaonera paja, zikhala zolaula zokhaviwa kwambiri ndi kuti makapeza no basi uzikaonera zina zake zopsa kwambiri zolaulazo. Koma magulu ena moyo wako makhala kupita pamene paja kungonyenyeka. Izi sinakambepo za uzimu ndingonena zamene brain yathu imagwira ntchito ndachina dopamine. Dopamine jeri pamwamba mukakama zikusangalatsa nokha chifukwa muonera zimene zija, chifukwa mukaonera zimene zija at the end of the day mufuna mwazisangalatsa nokha. Muzipanga imagine muli nuyo amene muli ndi mtsikana amene yomwe mukumuonerayo. At the end of the day brain has been captured kuti ino chisangalalo yanu chachikulu chikumachokera pati pamenepo. Vuto lina zizakuvutani m'banja, zimavuta ndithu. Kulapa mbambirimbiri tukamba pano mabanja awo kuvuta, akaza kumadandaula, akazawo namuna ngati palibe chilipo. Chifukwa kuti akazawo saoneka ngati mkazi, kwa hiyo samaoneka watakhala mkazi wokongola bwanji. Naturally mene munthu amakhalira kuti mukumane live, sitiri kuchipinda kuona mkungwe ndi zina zotero zimene sinapanga nawo. Koma nokuti ukumane ndi nzako ngati mbanja zimakhala zosiyana kwambiri ndi electronic image. Ndizosiyana kwambiri. Olo mkazi maskando omwe mukumaonera, those pictures mumaonera zija, chifukwa kuti pali electronic aspect of it, zimakhala sinakamba kuchionera pa phone, it's not physical, so it gives you my illusions ambiri. Zabodza zambiri zomwe utimaona. You see, you can see whatever that is. Mumfualabe munthu mumonera. Koma no, it's an electronic image. Now, electronic image imene chithunzi yoti maona chifukwa choti pali magetsi chapa internet. Mukamakomana no ndakazano mwakwatira makula bwino. Akazano chamaoneka ngati kuti palibe chilipo. Bola soso mwezi chamaonera zija. Ndekuli anthu lukamba pano amene anakwatira koma amaonera be mapono. Andi anakwatira amakadzisangalatsa okha amadikiria ndithu amayesa kuthawa akazawo kuti akadzisangalatsa okha. Mkazi wawo kungokhala, mkazi wawo sangawasangalatse kuposa mmene amaonera zithunzi zija amaonera zija. Now izi zinda zikamba osati kuti ngolaula napo anyamata tikuonongeka mwachinsinsi chifana simavuta anthu zambiri samanena anthu. It's high time tipange desexualize mito yathu kuti tikhale effective citizens. Ndizotheka ndithu kuyotsa zimene zija malingaliro amene aja mutu. Stop watching these things. Takhala ntwentwe days musanaonere. Ayina kuti pena popeza ndi munthu mutha kugwanso kubwerera mbuyo koma chonde mukagwa dzukane kuonetsetsa zoti musamapangeso zimene zija. Ikhale ngati ntchito yanu kapena punishment yanu dzimanene zimene zija. Atsikana awo ayinawo kumatulutsa dala zinthu zawozi chongera kuti niyo mukaonera basi akubereni tsogolo lanu. That's a spiritual aspect of it, but tsikunena kuti zakambirana zimenezi. Koma kwa lerolo mmene thupi lathu lilili mentally timatha kusokonekera chifukwa chona kuti tikuonera zithunzi ngati zimenezi. Kuti ukhale effective pa ntchito yako, kuti ukhale munthu odalirika pa ntchito yako, zitayeni zimenezi. Ayino m'maofesi anthu ena amachita kuthawa even pa desk pawo kuti angopeza mpata akaonere zimenezi akadzisangalatse mwa njira ina yake kandi kutoyirire kandi kuti effectiveness imatsika. Kuchoka kumeneko morale yatsikiratu nkumadzidapa kuti abali nayo bwanji tsiku lichakutha chimene wapangapo chanzeru saoneka. Why? Because ulibepo motivating factor imeneyoyo. Anyamata anzanga, it's a serious issue. Let's try as much as possible to avoid this. Mentally timakhala kudziononga. Ntchito zathu sitingagwire bwinobwino. Umphawi uzingoti kuta kuyesa apa ndi apa osatheka kuti uyambitse kenaka ma thoughts eneniwo creative thoughts brain mukuphika china chake chanzeru osatheka chifukwa chena kuti muli busy kudzipanga sexualize mutu mwanomu. Atsikana kumavula dala ma social media mwenawa ena ndenze ma attention seekers, yeah, or even mavalidwe atsikana ena masiku ano amavala cholinga choti tizibalalika kumene koma tisamazitengere zimene mukuona chithunzi chovula pa internet. Jump nthawi yomweyo pangani scroll up pangani kiliki kuti chisabwereso
tipite kutsogolo anthufe mabanja tizanjoya anyamata wa zaka 30 ndio nyamata udakali wamphamvu koma zikwakanika anthu mabanjamo sakunjoya mabanja awo reason anaziononga ali nyamata. Internet bundles pa internet pali zambirimbiri zimene mungapange zoti zithaupezetsani ndalama zambirimbiri pa internet ipo. So ngati mwapeza bundle muli ndi phone, there is so much you can do. Search njira zabwino zopezera ndalama zilipo pa internet ipo zambiri wa basi. Look for those things. Osati kumayang'ana zoti atsikana wavula bwanji ndi zinthu zachibeko mbiri. Makhala munthu ofa manja chidulete ndi zinthu zamanyazi kuti ummasukire nzako. But ndi zabwino kutero chifukwa umakhala waseva zambiri kwa mmasukira nzako akuthandiza mwina nayeso anadutsa mzomwezo. So nonse mukhala muli njira imodzi amakuwuzani kuti abwanja mtatere anyamata anzanga tamvana right. Have a very productive day. Ine ndi Nelson Nkhata, mukhale tsiku labwino.